Muy buenas tardes. Hoy estamos estilo hawaiano. We're Hawaiian style. Porque somos la sal. Because we're the salt. Y todo lo que es sal resalta. And everything that's salt persevera. Is bright, perseveres. Y les voy a comentar un poco de la sal de Himalaya o sal rosada. I'm going to talk a little bit about Himalayan salt or pink salt. Vamos a darle la vuelta porque no quiero hacer propaganda. Esta es la sal de Himalaya. This is Himalayan salt. La sal de Himalaya tiene muchos beneficios que nosotros no conocemos. This salt has a lot of benefits that we don't know about. Se dice que es la más pura de la tierra. It's said that it's the most pure of the land. La sal de Himalaya es cristal. Himalayan salt is crystal. Si ustedes ven, tienen los cristales. If you see, it has crystals. Es más saludable y sus beneficios tienen un poco más que la sal marina. It's healthier and its benefit is more than the sea salt. Les voy a leer algunos de los beneficios que tiene la sal de Himalaya. I'm going to read some benefits that the salt has. Tiene más de 84 oligoelementos. More than 84 elements? Minerales. Minerals. Tiene cloruro de sodio. It has that. Calcio. Calcium. Potasio. Calcium. Magnesio. Magnesium. Óxido sulfuro. Or axium. Manganesio. That one. Fluor. That one. Yodo. Zinc. And zinc. Cromo. Cobre. Cobalto. Y oro. Gold. El que predomina es el hierro. And the main one is iron. Por eso es su color rosado. And that's why it's pink. Algo muy importante es que la sal es indispensable para nuestra vida. And something important is that salt is important for our life. Sin sal pues no habría vida. Without salt there would be no life. La sal es la composición o la unión de pequeñas partículas. Salt is a composition or union of small particles. Llamadas iones. Called iron. Ustedes dirán, vinimos a aprender de la sal. You can see we came to learn about salt. Pero les voy a enseñar para que después pasemos a la parte espiritual. But I'm teaching you this so that we can go to the spiritual part. La sal de Himalaya se encuentra en cristales y hay que molerla. Himalayan salt is found in crystals and we have to grind it. Para poder usarla. So we can use it. Para usos terapéuticos. For therapeutic uses. Para ingerirla. To eat it. Aún para cosméticos. Even for cosmetics. Te voy a dar algunos beneficios que tiene. I'm going to give you some of the benefits. La sal de Himalaya regula la presión arterial. Himalayan salt helps arterial pressure. Ayuda con la retención de líquidos. Helps with liquid retention. Previene los calambres y tirones musculares. Prevents cramps and muscle spasms. Combate la migraña. Helps against migraine. Ayuda a conciliar el sueño. Helps sleep. Contribuye a fortalecer la masa ósea. Helps to strengthen your muscle. Favorece al buen funcionamiento del sistema respiratorio. It helps for respiratory functioning. Mejora el tránsito digestivo. Helps that digestive transmit or intestinal. Balances pH of your skin. Funciona como antihistamínico. It's an antihistamínico. Ahora encontramos la sal de Himalaya, que es la sal de mar, que es la más conocida que es la mar. So now we find the sea salt, which is the one most of us know. La sal de mar o sal marina. Sea salt. Es natural. It's natural. Ella se seca con el sol. It dries out with the sun. Algo muy importante es que la sal de Himalaya. Something important about the Himalayan salt. Hace millones de años atrás, is that millions of years ago, el océano era más alto, o sea, era más grande. The ocean was bigger or taller. Se fue secando, se fue reduciendo. It started to dry out. Y eso que quedó en la punta es la sal de Himalaya. And that's on the shoreline is the Himalayan salt. Proceso, esta tampoco contiene ningún proceso, la sal marina. Neither of them have any process. Tiene microscópicas marinas, o sea que podemos encontrar cosas
ciertas partículas marinas en las sales. And we can find certain marine items in salt. La sal marina no es tan blanca y es más húmeda. Marine salt is not that white and it's very humid. Es un sabor fuerte. It's a strong flavor. Aporta casi tiene los mismos minerales que la sal rosada. It has almost the same minerals as a sea salt, as a pink salt or Himalayan salt. Aporta también el magnesio. It helps magnesium. Que es muy importante para regularizar el azúcar en la sangre. Which is important to help sugar in the blood. Muchas veces cuando nosotros nos sentimos débiles. Many times when we feel weak. Es porque nos falta sal en el cuerpo. It's because we lack salt in our body. A veces comemos. Sometimes we eat. Y nos seguimos sintiendo, a veces tenemos sed. Or we continue feeling that way, or we're thirsty. Y tomamos mucho agua. And we drink a lot of water. Pero el cuerpo necesita la sal. But our body needs the salt. Y te está dejando saber que necesita sal. And it's letting you know it needs salt. Hay otras sales. There are other salts. Tenemos las sales comunes. We have common salts. Que casi todo el mundo usamos. That almost everybody uses. Hay una yodada. An iodine one. Y hay otra que no tiene. And one that doesn't have. Estas sales. These salts. Cogen la sal de mar. Take the sea salt. Y la procesan. And they process it. Cuando es procesada. And when it's processed. Destruye ciertos minerales. It destroys certain minerals. Se destruye el yodo natural. The natural iodine is destroyed. Destruye el magnesio, que es muy importante para el cuerpo. And it destroys magnesium, which is very important for your body. El magnesio es el que nos ayuda también a nosotros con el potasio a regularizar la presión arterial. Magnesium is the one that helps our arterial, you know, fix everything. Como se destruye el yodo, since the iodine is destroyed, ellos le echan un yoduro de potasio a altos niveles. They put something into the iodine. A altos niveles que es tóxico para nuestro cuerpo. High points of iodine which are toxic for our bodies. Agregan ciertos blanqueadores. They add whitening liquids. Y por eso estas sales. And that's why these salts. Sí, salen. They do make things salty. Pero no nos aportan nutrientes. But they don't give us any nutrients. Por eso a veces sufrimos de presión alta. That's why sometimes we have high blood pressure. Y nos quitan la sal de mesa. And they take our table salt. Porque lo que le echan son cosas para volver a tratar de darle ciertas minerales que ha perdido. Because what they try to do is they add more things to take away the minerals that it has lost. Pero ya cambia el poder, ya cambia su nutriente. But it changes the power, its nutrients. Mateo 5:13. Matthew 5:13. Vosotros sois la sal de la tierra, pero si la sal se desvaneciere, ¿con qué será salada? No sirve más para nada, sino para ser echada fuera y hollada por los hombres. Ye are the salt of the earth, but if the salt have lost his savor, wherewith shall it be salted? It is thenceforth good for nothing, but to be cast out and to be trodden under foot of men. Cuando la sal no tiene su sustancia, when the salt doesn't have its substance, no sazona, it doesn't season, no. So we can reflect. Nosotros somos llamados a impactar al mundo. We are called to impact the world. Nosotros tenemos que pasar por esos.
start to transform and nosotros change. Nosotros somos la sal en nuestro hogar. We are the salt in our household. Nosotros como mujeres muchas nos gusta cocinar. As women, many of us like to cook. Y cuando cocinamos nos queda delicioso. And when we cook, you know, it comes out delicious. Muchos inventamos. Many of us, you know, like to invent dishes. Porque tenemos ese toque. Because we have that little touch. El creador nos dio ese toque. The touch that the creator gave us. Puso esa sazón en cada uno de nosotros. He put that season in each one of us. Así que levántate en tu hogar. So in your household, rise up. Tú eres el sazón para tu esposo. You are the season for your husband. O para tus hijos. Or for your children. O para tus padres. Pensó en la mujer, pensó en todo. Says that when God thought of the woman, he thought in everything. Él la llenó de grandes dones, talentos. He filled you with great talents and gifts. Y no tenemos... Y ambas son usadas. And they're both used. Hay personas que sometimes I use the marine salt, sea salt. Y las dos me dan diferente también dependiendo cuál uso que tenga. And they both are different according to the use that I'm using. Todos somos diferentes. We're all different. No podemos anhelar lo de nuestra vecina. We cannot desire that my neighbor has. O la de otra mujer.